aotrou Lut. Allez, deuit amañ, gortoz a reomp war al ar vastez a zo war erru. Allez, skipailh ar redadeg. Hag e arri betek Lokolmano eo bet tro ar vro amañ goude 1700 air kilometr. Grit trouz! E gwirionez, bezañ prezidant n'eo ket un dra ken a-bouez pezh a gont e leus lakaat ar yezh da vont war-raok ha mechañs gant ar mor a dud a zo dirazomp amañ e vo tizhet un dra bennak. Gourc'hemennoù dezhañ! Ha peger emañ gant Konogan an Habask ha Youn Chap, Youn Chapalain, chañsoù bras a zo, vije bet skrivet ganto. Salut Johan. Salut Jean. Salut Jean, Lokolmenon. A-viskoazh eo bet ar Vretoned rederien-mor, foeterien bro, rederien marc'h-houarn zoken. Hiziv ez eus tu embann fraezh ez eo ar Vretoned ivez rederien war droad, brezhonegerien en o sav, un troad ganto en amzer a-vremañ hag unan all en amzer da zont. Tud hag a ziskouez bezañ mennet da sevel ur gevredigezh diazezet war al liesseurted hag ar frankiz. Brezhoneg leizh o genoù. Gourc'hemennoù. D'ar strolladig tud en deus kredet kas da benn ar raktres foll-mañ. Ar redadeg a lak ac'hanomp da vont dreist d'ar pezh a soñje deomp bezañ posupl. Neuze, pa seblant teñval dazont hor yezh, soñjomp 'ta e teu hag e teuio an diskoulmoù dre unaniñ ha labourat a-stroll. Labourat a-stroll, amañ, er vro. An dra zo bet komprenet gant ar sonerien. Dek vloaz ha 60 zo, pa ne chome nemet ur c'hant soner bennak gouest da seniñ daou-ha-daou, oa bet savet bodadeg ar sonerien hag ar bagadoù. Hiziv an deiz eo ouzhpenn 10,000 a dud a son, a zesk hag a gelenn sonerezh ar vro. Pebezh taol-kaer eo hini BAS. Adperc'hennet Adperc'hennet eo bet ar sonerezh. Greomp kement-all bremañ gant hor yezh. Deuet eo ar poent! An destenn-mañ a zo savet gant daou soner, daou soner mesk ar re all. Bet pedet gant aozerien ar Redadeg d'ober ar bazhvalon etre ar sonerien hag ar vrezhonegerien. Ur gouel a lidomp hiziv, un darvoud pouezus. Ha piv oar, un eured marteze. Eya, evit redek e red kaout anal, evit seniñ ivez. Graet oa ar redadeg hag ar sonerien evit en em gavout. Hiziv, e Lokoal, e lidomp ar sonerezh hag ar yezh a-gevret, maget an eil gant egile. Neuze, evel, evel m'eo bet saveteet ar sonerezh, evel m'eo bet saveteet ar sonerezh dre c'hwezhañ kreñv er binioù hag er vombarn, ra vo ganeomp sonerien adperc'hennet bremañ hor yezh evit ma vo roet d'ar brezhoneg ar plas dleet dezhañ er bagadoù, er gevredigezh, er vuhez foran hag en holl skolioù e Breizh. Komzit 'ta, sonerien! Ur gouel eo hiziv. Ur gouel war ton ar spi hag ar stourm. Siwazh, ne c'hellomp ket fichout er Stad c'hall nag e-barzh e politik An diouer a emrenerezh politikel e Breizh. a lak pep hini ac'hanomp da zougen dazont hor yezh. Brav eo, zoken, ma seblant ponner ar garg-se devezhioù zo. Hor stourm evit ar yezh zo modern-tre. Pa stourmer evit ar brezhoneg, pa gomzer brezhoneg, e labourer evit al liesyezhegezh er bed, an digor-spered. Labouret 'vez ivez evit an demokratelezh en ur republik kiliet el atar ha dic'houest da zegemer al liesseurted evel ur binvidigezh siwazh. Pa stourmer evit ar brezhoneg e stourmer evit ar Vretoned, met ivez evit mab-den a-gevret gant pobloù all. Stourmomp gant fichañs ha stourmomp laouen. Hor yezh a vag hon nerzh diabarzh, hor youl, hor c'hoant krouiñ, hor c'hoant seniñ. A-benn warc'hoazh, a-benn warc'hoazh e vo deiz hag e vo kendalc'het da gomz brezhoneg. A-benn daou vloaz e vo deus ar redadeg ha kendalc'het vo da redek. Redek evit yac'haat. Evit emskiantekaat. Evit kelaouiñ. Evit kennerzhañ. Redek evit dibikouzañ ar re difoutre ha diseblant. Redek evit en em welet. Redek evit bezañ gwelet ha klevet. Evit komz ha reiñ da c'hoût deus ar brezhoneg. Na c'hortozomp ket daou vloaz evit kas pelloc'h stourm ar brezhoneg. Stourm dre galetad ha n'eo ket dre vlotad. Adal fenoz, fenoz pa zistroimp pep hini d'ar gêr, hag ac'hann da zaou vloaz. Komzomp brezhoneg d'hor bugale. Na laoskomp ket ar brezhoneg bezañ yezh ar skolioù nemetken. Deskomp brezhoneg. Sikouromp hor familhoù ha mignoned tost deus ar yezh d'ober ganti. Selaouomp brezhoneg er skingomz, er skinwel, ha lidomp ar brezhoneg, ha ledomp ar brezhoneg er strejoù, er stalioù, er c'hevredigezhioù, war ar rouedadoù sokial. Silomp hor yezh e kement lec'h a zo. Roomp e blas d'ar brezhoneg en hor bagadoù hag en hor c'helc'hioù keltiek. Krouomp e brezhoneg war pep tachenn. Ha karomp e brezhoneg. Unan, daou, tri! Brezhoneg e pep tri! Pevar, pemp!